Ja oleme jõudnud konverteri nurgakesse. Nad on siin ennast väga mugavalt sisse seadnud. Diivanid, värgid, särgid, muusika mängib siin taustaks ja minu kõrval istub Raido. Tere! Tere! Raido, räägi, millega siis tegeleb konverter? Konverter tegeleb kasutatud asjade ostmise ja müümisega. Ja tänasel hetkel on turu peal väikene sükene probleem, et on inimesed, kes jaksavad uusi asju osta, eks ole, ja on inimesed, kes ei jaksa uusi asju osta ja tahaksid ka midagi osta endale. Aga seda vahepealset lüli ole, kes nendele vahendaks need asjad. Ja meie tegeleme siis asjade ostmise ja müümisega, kasutatud asjade ostmise ja müümisega. Ja siia rattalaadale te olete nüüd sattunud oma ratastega, aga nagu ma saan aru, siis see on ainult väike osa sellest, mis te tegelikult, millega te tegelete? Ja, meie tegeleme siis põhimõtteliselt kirjutuslaudadest, mööblist kuni profiköögitehnikani välja, et see valdkond, kuhu me nagu üritame vähemalt jõuda, et see hõlmaks nagu kõiki erinevaid sektoreid. Isegi see diivan, millel me istume, on vist müügis siin praegu, jah? Jaa, absoluutselt. See diivan on müügiks. Neid on sellest samast partiist tuli veel omajagu niisuguseid diivaneid ja need on kõik meil oma poodides siis laiali. Aga rattaste juurde tagasi tulles, et teil on päris korralik valik siin neid rattaid. Kuidas täna müük on läinud? Tänane müük on üllatavalt hästi läinud, kuna nüüd praegu jälle vaadata on jube palju rattaid jälle siia tekkinud, aga me tegelikult tõime kärust jälle juurde, sest et read läksid päris hõredaks. Aga inimestele, no ratta puhul, mis on minu jaoks kõige suurem küsimus, ma elan linnas ja ma tahan käia kinos, vahepeal söömas, vahepeal ringi sõita lihtsalt rattaga ja mul ei pea see olema kõige vingem, kõige ägedam ja kõige suurem. Et küsimus on lihtsalt selles, et ma saaksin ta ilusti posti külge panna ja rahuliku südamega filmi vaatama minna. See ratas peab ka maksma normaalse hinna, mitte 500 eurot või 400 eurot, et sa kogu aeg mõtled, kas see ratas on alles või ei ole. Ja me olemegi siis siin väljas sellise valiku, kus on väga taskukohased hinnad. Rattad ise ei ole selles mõttes, et need on väga hea kvaliteediga rattad. Nendel on omapärad, mis Jaapanis siis on, nendel on väiksed omapärad, aga need on pigem plussid kui miinused ja nad on tõesti kihvtid ja samas nad on retrokad, mis tänapäeval just läheb peale. Kas te siis tõesti võtate vastu ka näiteks, kui ma oma vanaema ratta teile tooksin, siis te võtaks selle vastu, teeksite ta natuke korda või kuidas see käib? Jaa, suurima hea meelega. Võtame vastu, tegelikult me ka ostame ära, et vastavalt siis olukorrale, vastavalt situatsioonile ja meil on ka komisjoni võimalus. Aga komisjonis selleks, et vaadata, et meil poes võimalikult likviidsed ja liikuvad asjad on, et siis komisjonis me ise määrame muidugi hinna, et muidu lihtsalt inimene sentimentaalselt arvab, et tema asi maksab 1000, aga meie arvame, et see asi maksab 100, et siis on inimesel see võimalus mitte tuua meie juurde. Aga lihtsalt meie küsimus on see, et me tahame selle toote maha müüa. Ma saan aru, et konkureerivad pakkumist jälle kõrval, et tema eest võiks ju 1000 küsida, aga me üritamegi selle kasutatud asjade turuga sinnamaani jõuda, et need asjad ka liiguks ikkagist, et mitte lihtsalt seisaks. No ma loodan, et siin rattalaadal nüüd varsti need read jälle hõrenevad, et ma ei tea, kas teil kärust on enam juurde tuuagi rattaid? Ei, käru sai nüüd tänaseks küll tühjaks, aga ei, ma loodan ka, et siin read hakkavad hõrenema uuesti. Paar tundi veel aega, et soovin teile edu ja jaksu ka väljaspool rattalaata ja aitäh!